Shalom dan selamat hari Minggu man banta kerina kekelengen kami i bas paksa enda, rikutken situasi ingan ras kai pe si inanami kita, mejuah-juah ras dame sejahtera i bas Dibata nari si jadi ulu gegehta, ras keriahen ukur bage pe kemalemen ateta, banci denga sialoken i bas perkuah ate Dibata. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Advent si peduaken. Artinya, melala hal si banci enda sialoken, sirenungken, sievaluasi dirita lako banci iperhadapken ras kenyataan kegeluhen, ras kenyataan kasih Tuhan si banci denga sialoken i bas kegeluhenta, si menguatkan dan memampukan kita i bas kita ndalani kegeluhen e i bas pimpinen Tuhan. Sope ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan, ras kita i bas pertotonta. Ngataken bujur kami i bas keleng atendu, Tuhan, sampati kami nuriken kebenaran katandu. Kesah Si Badia jaminan si pasti sialoken kami, mpengasup ras mpegegehi kami, i bas kami nggeluh ras Kam. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken Kitab Lukas pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat 14, kata enda ogeken kami man banta kerina. Tiberius enggo 15 tahun jadi kepala pemerentah Roma. Tupung si e Pontius Pilatus jadi gubernur i Judea, Herodes raja i Galilea, janah sangana Pilipus jadi raja i daerah Iturea ras Trakhonitis. Lisanius jadi raja i Abilene, janah Anas ras Kaipas jadi imam si mbelin. Tupung e reh kata Dibata man Yohanes anak Sakaria i taneh mesawang. E maka isiari Yohanes kerina daerah aluren Lau Jordan, iberitaken berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, tandana kam enggo jera. Kam harus iperidiken gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Bagi enggo isuratken Nabi Yesaya i bas kitabna, "Lit sekalak si erlebuh i taneh mesawang nari, pesikap dalan Tuhan, pepinter dalanNa. Kelbung-kelbung harus itambusi, uruk-uruk ras deleng harus ipekendit, dalan si meluk-eluk harus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si rehna i bas Dibata nari." Nterem jelma reh ndahi Yohanes gelah iperidiken. E maka nina man kalak ndai, "O kalak jahat, ise ngatakenca man bandu maka banci kam pulah i bas ukumen Dibata si pagi? Cidahkenlah arah perbahanenndu tandana kam enggo jera i bas dosandu nari. Ola nindu i bas ukurndu, 'Abraham kap nini kami.' Kukataken man bandu maka Dibata ngasup ngejadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham. Kapak enggo sikap guna nabah batang kayu, kerina batang kayu si la mehuli buahna itabah, janah iambekken ku bas api." Nungkun kalak e man bana nina, "Kai dage harus ibahan kami?" Erjabap si Johanes, "Ise lit dua bajuna, harus iberekenna sada man kalak si la lit bajuna. Bage pe ise si lit nakanna harus ibagikenna." Reh pe ku je kalak pengalo cuke, atena gelah iperidiken. Jenari nungkun ia man Yohanes nina, "O Guru, kai harus ibahan kami?" Erjabap si Yohanes, "Ola pindo buen asa si enggo itentuken." Nungkun ka piga-piga tentara nina, "Kuga kami enda? Kai nge harus ibahan kami?" Ngaloi Yohanes, "Ola ngerampas ntah ngataken salah man si la ersalah, janah pebias-bias gaji si ibereken man bandu." Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita memasuki Minggu Advent si peduaken, janah tema e me kap, jera i bas dosa nari, ntah pe bertobat dari dosa. Selamat wari Minggu ras Shalom man kerina perpulungen si ikelengi kami. I bas Minggu Advent si peduaken enda tentu sada hal si ibereken ras ipersingeti man banta i bas kita mpesikap dirinta guna menyambut ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken i bas kegeluhenta, emkapen mpetetap ukurta. I bas mpetetap ukur enda, tentuna kita nggeluh i bas paksa si genduari, Banyak sekali kita hidup dalam kekhawatiran. Banyak sekali kita hidup dalam ketakutan. Banyak sekali hidup kita hidup dalam ketidakpastian. Erkiteken kai? Erkite-kiteken pemahaman e perlu ibenarken dengan jelas akan pengharapan dan iman yang sesungguhnya kepada Tuhan. Minggu Advent si peduaken enda, Lukas kembali mengingatkan kita, uga kita bersedia membuka jalan bagi Tuhan untuk mengubah hidup kita seutuhnya. Bersediakah kita memberi diri kita? Bersediakah kita mengaku kelemahan kita? Bersediakah kita mengaku dosa kita? Gelah i bas kerina dalam keadaan ketidakberdayaan kita, berikan cara Tuhan membentuk ras pe menguatkan, bahkan memberikan satu solusi si ibutuhken kita, dan itu adalah jawaban yang tepat dan pas bagi kita. Mari kita erlajar. Mari kita ipersingeti arah Kata Dibata si kin menjadi renungen i bas wari Minggu Advent si peduaken enda. Adi sioge i bas Lukas pasal 3 ayat 1 sampai 14. Mari sibagi enda menjadi dua bagian, gelah banci enda dari dua bagian besar daripada perikop khotbah enda, banci jadi sada pernungen si bages guna banci jadi sada komitmen mengubah diri, meninggalkan ras menanggalken si la payo i bas kegeluhenta. Enda banci silakoken tanpa ada pemaksaan, tapi dengan pemahaman yang jelas akan apa yang Tuhan maksud terhadap diri kita dan apa yang Tuhan mau yang kita wujudken i bas kegeluhenta enda. Adi sioge ayat 1 seh ku bas ayat 6. Sada hal ituriken i jenda emkapen berita tentang baptisan dan pertobatan. I bas bagian enda, Lukas uga ia nuriken bahwa situasi i bas paksa e melala mulai dari pemimpin-pemimpin si penguasa i bas berbagai daerah, bahkan pemimpin-pemimpin ntah pe imam-imam si erdahin bas Rumah Pertoton, perlu kal kepeken kerinana didudukkan pada posisi yang benar. Erkiteken iangkatken Lukas i jenda kerina pemimpin-pemimpin e, kerina si erdahin bas Rumah Pertoton e, perlu ipelimbarui pendahin ras kegeluhenna. E maka i bas si enda me, i bas perluna ipelimbarui para pemimpin, para pemuka ataupun tokoh agama. Kalak si nterem e pe perlu mendengarkan kabar baik, kabar sukacita si banci mengubah, mpersingeti gelah kalak si nterem mulai dari pemimpin, pemuka agama, rakyat si nterem e banci mendapatkan satu pencerahan yang benar yang disampaikan oleh Lukas. E makana i jenda selain daripada gambaren kegeluhen si perlu ipelimbarui, ada berita yang dijelaskan oleh Lukas uga kerna kerehen Yohanes si mbereken sada pengajaren man kalak si nterem. Pengajaren kai si ipeseh Yohanes enda emkapen uga ia menempatken dirina lako banci mbukaken dalan man Raja si bakal reh e, harus kepeken lit seruan si ipesehna man kalak si nterem. Seruan apakah itu? Tentuna seruan pertobatan. Seruan pertobatan enda la banci lang harus diawali dengan materai ataupun tanda pengikut Kristus e lit bas kalak si nterem, e me arti daripada baptisan si ipeseh Yohanes Peridiken man kalak si nterem enda pagi. Enda adalah fakta si cukup penting kal ipeseh i bas Lukas enda. Jadi selain daripada kinata, realita yang terjadi, ada berita i bas kehadiran Yohanes Peridiken lako membukakan jalan nandangi Mesias si nandangi reh ku doni enda. Carana uga mbukaken dalan e, mengajak, menghimbau, mengajar orang banyak, membawa kehidupan orang banyak dalam kehidupan pertobatan. Pertobatan berarti i jenda lit sada keinginan, lit sada usaha, lit perjuangan dalam pertolongan Tuhan guna lepas i bas kerina si membelenggu kehidupan kita, e me kap dosa si ngerimrim kegeluhen manusia. Baptisen e sebagai materai pengikut Kristus si la banci lang pengikut Kristus, harus kehidupan yang baru mereka tunjukkan di dalam hidup mereka. Seruan enda ipeseh Yohanes man kalak si nterem, gelah ula gelgel perlagu langkah e. Ada pembaharuan hidup, ada sikap hidup yang baru, ada perbuatan yang baru, ada komitmen yang baru yang harus ditunjukkan di dalam kehidupan manusia. Jadi kehidupan yang baru e, kekelengen kami, boleh kita baca dari ayat 7 sampai 14. I jenda me kai kin dampak hidup baru itu? Apa dampak pertobatan itu? I bas kalak buena reh mindo ibaptis rikutken khotbah Yohanes Pembaptis enda. Banyak orang yang mau dibaptis, banyak orang yang mau diselamatkan, tapi keinginan untuk hidup dalam keselamatan itu perlu diluruskan. Mereka harus paham apa yang mereka harus lakukan. E maka kalak si nterem reh ndahi Yohanes peridiken, "Adi bage kai dage harus ibahan kami?" Yohanes peridiken jelas menjawab i bas ayat 11, "Adi ise lit dua bajuna, harus iberekenna sada man kalak si la lit bajuna." Bage ka pe i jenda, ise si lit nakanna harus ka ia nggit berbagi. I bas mbereken jawapen i bas penungkunen kalak si nterem si reh guna iperidiken Yohanes peridiken enda, la terjeng kepeken ada keinginan untuk mengikuti kai pengajaren Yohanes peridiken. Tapi keinginan untuk mengikuti ajaran si ipeseh Yohanes peridiken enda harus terbukti i bas kegeluhen. Kai si ikataken Yohanes peridiken uga kita berdampak man kalak si deban. Tandana kita jera i bas dosa-dosanta nari terbukti dari perbuatan kita dan uga caranta memperlakukan orang lain i bas kegeluhenta. Bage ka pe i bas kalangen pemungut cukai, kekelengen kami, kai harus ibahan kami? Ikataken Yohanes i jenda e mekapen, "Ola pernah buen pindo asangken si enggo itetapken." Artinya dibutuhkan kejujuran hidup dalam pertobatan. Dibutuhkan uga tanggung jawab yang seutuhnya yang kita lakukan dalam pekerjaan kita. Bage ka pe pertobatan e membutuhkan uga kita mensyukuri terhadap apa yang kita miliki. Bagi penungkunen tentara ndai, pebias-bias si lit i bas kam, mensyukuri berkat Tuhan itu. Jadi kalak si enggo jera i bas dosana nari bisa menikmati terhadap ulih pencarin si kin enda layaknya dia terima dari jerih lelahnya. Ula pernah menggai si la kin enda jadi sikerajangenndu. Bage ka pe ula pernah salah gunaken jabaten. Ula katakenndu kalak enda ersalah padahal dia tidak melakukan kesalahan. I jenda ikataken Yohanes Pembaptis, hidup dalam pertobatan adalah mengatakan ya kalau iya, tidak kalau tidak. Belalah hak orang miskin, belalah kalak lemah. Itulah pekerjaan orang yang percaya kepada Tuhan. Dari seruan Yohanes Pembaptis enda i bas dahinna reh ku doni enda, bagi si isuratken Lukas enda, pertobatan itu sangat dibutuhkan hidup di hadapan Tuhan. Bagi kai si ituriken Jeremia pasal 18 ayat 1 seh 11. Kai si ituriken i jenda, pertobatan yang Tuhan harapkan dari kehidupan bangsanya itu adalah jalan satu-satunya untuk dapat dilalui oleh kalak Israel. Tanpa pertobatan tidak akan kita bisa merasakan kasih dan anugerah Tuhan. Arah pertobatan ras jera enda, kita nggit nadingken kegeluhen si jahat e, erbahanca dat kita gegeh si ibereken Tuhan guna banci sialoken kekelengenNa, kuasaNa sebagai jaminan hidup kita di dunia ini. Bage ka pe adi sioge Kitab Imamat 16 ayat 30, ibabai Dibata i bas kerina kecibal manusia, bagaimana kita bisa berdamai dengan Dia. Tidak ada jalan lain ketika kita mau berdamai dengan Allah, karena yang memperdamaikan kita dengan Dia adalah anugerah yang Dia berikan kepada kita. E maka kekelengen kami kerina i bas Minggu Advent si peduaken enda, uga kita memahami pertobatan itu bukan dari kata-kata dan pemahaman kita, tapi pertobatan adalah perbuatan yang nyata. Kita mpermuliaken Dibata i bas ngergaken temanta manusia, ngkelengi temanta manusia, mensyukuri apa yang Tuhan berikan bagi kita, nggeluh bujur ras adil adalah gambaren cara Tuhan memimpin hidup kita. E maka i bas kita ngaloken kata enda, bagaimana pengalaman Paulus ketika dia bertobat dan meninggalkan kehidupan lamanya, memulai satu titik kehidupan yang baru bersama Tuhan adalah jauh lebih memberikan ketenangan dan damai sejahtera bagi dia. Amin pe i bas berbalik, bertobat i bas si jahat nari ku si mehuli e, banyak kendala dan tantangan. Tapi tantangan ras kendala e dia tidak pandang itu sebuah penderitaan yang memalukan bagi dirinya. Tapi bahagia ras malem atena sebab banci ia muat bagin i bas kiniseran Kristus, amin pe hanya secuil itu dibandingkan dengan apa yang Yesus berikan bagi kita. E maka minggu enda marilah kita kerina kekelengen kami, kita isi kehidupan kita, mengarahkan kehidupan kita guna banci kita berjuang mengalahkan ketidakbenaran kehidupan ini. Kalak si bertobat belajar, berjuang, berusaha untuk menanggalkan yang tidak baik itu. Sebab i bas usahanta e, belinen usaha Dibata melayakkan kita mendapat gelar sebagai anak Tuhan dibandingkan dengan daya dan upaya yang kita lakukan. Bertobatlah, kerajaan Allah sudah dekat. Pintu maaf dan pertobatan itu tetap Tuhan berikan bagi kita sampai detik ini sebagai bukti keleng atena. Ula sia-siaken, ula enda tunda-tunda waktu yang baik, karena waktu ini sangat berharga di mata Tuhan. Bagaimana kita menyikapi firman itu dan hidup di dalam firman. E maka kata Dibata i bas Minggu Advent si peduaken enda, jadikan enda penyemangat bagi jiwa kita. Kekhawatiran tidak bisa mengalahkan dari segala kuasa Tuhan yang menguatkan kita. Mungkin i bas paksa enda kita terjebak khawatir, ketakutan, ragu untuk hidup ini. Bersama Tuhan tidak ada ketakutan dan kekhawatiran. Seberat apapun kendala, masalah si lit bas dunia enda, ternyata selesai dalam kehidupan dan cara Tuhan mengubah dan menolong kita. Intina, bertobat, berbaliklah ke jalan Allah. Karena itulah jalan satu-satunya memberikan damai sejahtera i bas kerina kegeluhenta. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari enda. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami keleng atendu si menguatken kami, Tuhan. Jadiken enda penyemangat jiwa raga kami, gelah kami kerina anak-anakndu semakin baik untuk menanggalkan dosa-dosa kami. Kami hidup baru, nggeluh i bas cara Tuhan pelimbarui kegeluhen kami. Ajari kami ngejapken ras ngenanami kiniulinndu, Tuhan, gelah banci kami jadi saluran berkat, jadi saksindu mpermuliaken Kam i bas doni enda. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin.